Di Jepang, ada tradisi unik dalam merayakan tahun baru, yaitu membunyikan lonceng sebanyak 108 kali, 107 kali pada malam tahun baru, dan 1 kali saat jam menunjukkan tengah malam. Tradisi ini yang dikenal sebagai Joyo no Kane dimaksudkan untuk menghilangkan 108 keinginan jahat dalam setiap diri orang dan membersihkan tahun sebelumnya dari dosa-dosa masa lalu.